Zaman değişse de, mekanlar ve aktörler değişse de maalesef benzer acılar bugün de yaşanıyor. 7 senedir komşumuz Suriye'de şahit olduklarımızın bundan 25 sene önce Bosna'da yaşananlardan Allah aşkına ne farkı var? Aynı şeyleri yaşıyoruz. Dram aynı. Acı aynı. Değişen bir şey yok. Ama emperyalistler, kan emiciler sömürüyü devam ettiriyor. İşte Arakan'ın halini görüyorsunuz. 650 bin Rohingyalı Müslüman şu anda Bangladeş'te yaşam mücadelesi veriyor. Çözemezler mi bu işi? O güçlü bildiklerimiz çözemezler mi? Bal gibi de çözerler. Ama ölen Müslüman olduğu zaman umurlarında değil. Peki terör estirenler kim? Onlar da Budistler. Bir kısım Budistler. Müslümanların içinden çıktığı zaman terörist, yaygara büyük. Ama Hristiyanların içinden çıktığı zaman ses yok. Musevilerin içinden çıktığı zaman ses yok. Ama Müslümanların içinden çıktığı zaman yaygara büyük. Biz Müslümanların içinden de çıksa ne diyoruz? DAEŞ teröristtir diyoruz. Ve DAEŞ'e karşı biz savaş veriyoruz. Mücadele veriyoruz. Niye? Çünkü biz onların İslam'la alakası olmadığını açıkça haykırıyoruz bütün dünyaya. Zira bir Müslüman bir insanın öldürülmesini veya öldürmesini tüm insanlığın biz öldürülmesi olarak görüyoruz. Bosna'daki vahşeti görmeyenler Arakan'daki vahşete de kör sağır değiller mi? O gün Srebrenica'daki soykırıma ses çıkarmayanlar bugün de Halep'teki, Hama'daki, Guta'daki soykırıma da ses etmiyorlar. Halep'ten İdlib'e insanlar kaçarken, sürülürken ses çıkardılar mı? Hayır. O gün kadın ve çocukların vahşice katledilmesine kayıtsız kalanlar bugün de Myanmar'daki bu Budist terörüne benzer bir tavır takınıyor. O gün katillere alan açanlar bugün de terör örgütlerini silaha boğuyor. Bir kuruş para almadan onlara 3500 tır silah gönderiyorlar. İnsan hakları, demokrasi, millet iradesi ve özgürlükler dün Boşnaklara çok görülüyordu. Bugün de Suriyelilere, Filistinlilere, Libyalılara lüks görülüyor. Mazlumlar ve zalimler değişse de zulmü tribünden seyredenler değişmedi, değişmiyor. Avrupa Bosna'da ölmüş, Suriye'de gömülmüştür. Sahile vuran masum çocuk bedenleri ise Batı medeniyetinin mezar taşlarıdır. Bunu böyle biliniz.